Mau suara klakson lantang dan jelas? Bukan kayak suara mantan yang kadang gak jelas. Inilah klakson Hella Superton. Klaksonnya kalau bunyi bukan cuma didengar tapi dihargai. Motor nyelonong, minggir. Mobil lamban, gas. Jalanan macet, sabar ya, mungkin si Komo lewat. Jangan tunggu sampai suara klaksonmu kayak ayam pilek. Segera check out sekarang. Hella Superton, sekali bunyi yang lain cuma bisa minggir, nyerah, dan bilang itu dia bos jalanan.